bwyd ei ni. Ni gyrru o'r dwy rain. Cael y drws, mae'r golau'n goch. Eiliad fer, sŵn y gloch. Te neu swper unrhyw bryd. Don sy'n gwneud y gwaith i gyd. Dan y meicro, dan y dwi. Y brenin yn eich cegin chi. Byth yn meddwl mynd ar streic. Fi dan y meicro. Beth am bryd go lew, dau bysgodyn tew, efo sglodion